Kardom, neli puthot pachu ingkung isi along kerengji avarsai pu kethan along. Ladak pidet aphi neli Facebook chot kali, YouTube along anta pi. Laso pen neli along feedback nanglethu, voreng avarsai ajahak along. Government a-job pu aphan kipu kali. La methang kethek pen, methang aning hang, methang interest pen kacheklem along ajahak atum aning kehang penang nangchepaklanglo, lasi ladak penang atum nangketokdun neliphan inbox along ta nanglo, ajahak WhatsApp pen nanglo, ne dak training pi asonte lapen ke finance kosonsi kelongji jo lahai abang penang neliphan laso apot nangpathan thu toi do, laso aputhaksi neli la ingkung hini along la thanlo, si laso along neli song dasi kereng avarsai pu along neli penang angkung leji, athe tivet ningjelo te lake ding raji, lasi neli ningje chomchom, lasi kipi. Lahenlo non het penang atum amethang cottage industry pu. Industry kethe abang kali, la methang methang ahem tun pen ta unchit, mate amethang pen amat cheklem unchit, ba amethang along banghini bang athom laso kacherapdun hemtun pen lason ki-un, lason aphuthak penang atum interest nangchepaklang. Lasi ahoklo, kechengsi ke majok ta capital pu abang kenangsot. Lasi, laso capital kapangrum pu abang ke, la abang ke methangsi lake chebor-i nangpo. Methang pen jongsi capital ave pulote ajahak abang ke lake bank loan pen en nangkokpo, bank pen akerap en nangkokpo, lapen isi abang ke subsidy lo, lapen technical idea. Pulo nang achu neli kethan rubber band akejoi nai lo, non rubber do, rubber katiki atum ta cheklem melo, lapen ke isi abang ke ladak kene sandal keselam a-machine pulo, lahai ke dam o-e. Sandal keselam a-machine abang ke ake-ong enai ta lakh ni ba lakh thom pen ta tang un. So nangthaksi hala rubber band abang ke lake lakh isi ta damdedetji. Methang rubber pene pulote, lasi lahai industry field pen ta kerap melo. Lapen ke rubber board along pen ta ajahak abidi sore en melo. Seta capital pu abang ke lahenlo. Pen industry field along damlo pulote haladak kopine do, electricity pine aphan anta subsidy do, lapen ason kodaksi machine along subsidy do, pen kodak pen ma ladak a-through pen bank loan en pulote ladak subsidy do. Seta kecheng abang methang pen asap chebor-i nangpo. Lason nangthaksi Guwahati Bamuni Maidan along SISI pu, small industry pu, laso along ta isi dak pen ta kerap en me. Lahenlo, lason nangthaksi ajahak abang ke capital nang-oi. Pulo nang chu kangtip kachingpu. Chu kangtip aphan ke lake dam o-e, suri pho pen suri kep angbong, lake kopine local MAC mate ke donra pen le chepangrum chetchet sita un, lahai abang ke, atheke non council pen pu sitame penang kerap pi, lasi lahai pen ta isi lo, lason thaksi la avarsai chelangrai nangpo, kopi kosonsi keklemji. Lason thaksi pulo nang beleng kibu, kene hiyap kibu, la, tar kibu, non lahai tar ta angtan mesi kevang nang non chek pen arthem kepho pen kibu tar hai ta angtan mesi kevang. Si lahai pen abang ke capital nang-oi, lasi la abang ke methang mesi chepatir nangpo, pen pulo nang ladak dhup kaselam industry. Dhup kaselam industry pulote ladak chek si kenangpo, dak chek ala arpum aphan abang, la abang ke methang along ta chek do. Pen lason apeng apeng a-supply lason ta do. Lason nangthaksi ason ason dolang. Pulo nang katiki ahormu. Agriculture pen katiki ahormu pulote ladak abang ke dak ason do. Athe dak ke pulo nang non kenang-o ahormu demand pik pulo nang arni amir sunflower. Pen pulo nang dak non alom kachihung, giloy tangho, aloe vera tangho, lahai ke-e along, lake methang rit katiki alongsi klem nangpo lake. Lasi capital abang ke lason emethang, lason mesi bor-i nangpo. Lasi neli pading o-elo, pini abang puthot angkung along chetong thu nang. neli un-an pajirmi dampo, isi isi pen isi neli angthun padam ponpo, la koson ma, rat atum aning hang ateng, neli men pini la-ansi ington-iklo, kardom.